So, enw i Dafydd, a rwy'n gweithio mogmwrin yn Llandybiau. Dydd y ddydd, mae'n gwahanol pob dydd i gweud y gwir. Penderfynu o beth fi'n gwneud. Swy'n fod mas o stil bydde fe, ond falle bod kiosg neu bases, structural elements o'r building site. Am pobl ifanc, wel gyda'r mogmyn ni'n gwneud apprenticeships yn y fabricator a weldiwr. I gweud y gwir, mae llawer nhw yn aros yma achos mae'n gwybod y gwaith a maen nhw'n gallu symud trwy'r cwmni a mynd unrhyw bryd mewn. So dechrau ar y shop floor, maen nhw'n gallu gweithio ymlaen i bod supervisors neu managers yn y cwmni wedyn. So mae llawer ni yn aros. Wel, fi'n hapus gweithio yma achos o'n i wedi dechrau ar y shop floor a wedi gweld cwbl o blynydde ni'n tyfu gyda'r cwmni wedyn, so fi'n supervisor nawr a mae'n agos i gatre. So fi'n gallu dod mewn, mynd gatre a fi'n gallu cael amser gyda'r teulu yn y nos wedyn. So mae hwnna'n pwysig iawn. Achos fi'n hoffi wneud pethau gyda dwylo fi i gweud y gwir. Wel, fi'n credu, mae'n peth dda, achos mae bod yma am amser, 50 blynedd, so ti'n gallu tyfu mewn yna. So hwnna beth fi'n mwynhau amdano fe. Gyda fi, o'n i yn y fyddin yn blynydde, so o'n i wedi dod mas y fyddin, oedd jyst yn chwilio'n bwyty, beth i wneud achos o'n i'n bod yn y tŷ. A o'n i'n mynd i jobs fair, o'n mogmwrin yna, so o'n i'n siarad i'r recruiter yna. A wythnos ar ôl i wedi gweithio yma, ni'n been ever since. I gweud y gwir. Wel, i cael gweithio yma, mae sawl proses, so un proses yn gwneud application form. Wedi proses arall yw CV yn dod mewn, wedi ni'n edrych yna fe, cael mewn, wneud weld test, a os maen nhw ddim cweit na, ni'n gallu dod yn yno, a ni'n gallu dysgu nhw popeth maen nhw moyn, beth ni eisiau nhw wneud.